Па-першае, мы зробім для злой вядзьмаркі, каб яна яго выпіла, была задаволеная і зляцела. Гэта будзе самае агіднае зелле, якое мы толькі можам прыдумаць. Зараз кожны з вас назове адзін інгрэдыент для самага фу-фу-фу праціўнага, агіднага, злога зелля. Фарбу. Фарбы. Павук. Так. Пачакайце. Таракан. Зямля. Таракан. Парни, давайте. Шкарпэткі. Парни, поднимайте ручку, я буду слухаць таго, хто падняў ручку. А як улитка могла за стол? Так. Слизь. А ты ручку подняла? Нет, ты прокричала. Я запишу волосы, так. Что еще? Какашка. Фантик. А кричать у нас є ще мірка, треба з ручкою. Так. Сякіра. Бусинки. Так. Так. Миша. Так, зараз шукаю. Конрад. А як таракан по-білоруськи? Бруса. Бруса. Сева, руку поднимай. Теплое молоко. Не, пенки, пенки. А, пенка. Скунс. Ягоды ядовитые, да. Так, червяки. Так, ну што, ребята, цяпер слухаем, што атрымалася. Будзе ў нас зелле, якое складаецца з фарбы, брусакоў, пенкі з малака, скунса, пыла, зямлі, чарвякоў, пыльных шкарпэтак, какашак, слизи, волосов, фантиков, бусинок і мыша. А якога колеру? Давайце абяром, якога колеру будзе гэта зелле. Червонае, карычневае. І вось такая база. Зараз будзе чараўніцтва, адышлі ўсе на крок, глядзі. Вось у нас стояла чистая-чистая вода живая. Ці мертвая для злой ведьмы? А, живую воду мы взяли для ведьмарки, адышлі ўсе на крок, будзе чараўніцтва, Дадаем, казалі, карычневая фарба. Там може навіть поміж не бачити, тільки три чоловіки, які разом не бачили. Видите, какая тут Сам нічого не бачу, червоная есть. Аж один. Черная есть. Зараз зеленая. Не поедешь? А коричневую додавали синенькую, желтенькую. Коли шмат нічого не буває. Так, Леша. Нам коли не нічого не бачить, то Бордовая, я чула, что Яшчэ чорны дамо. Хопіць? Пакажам бацькам? Глядзіце, які ў нас атрымаўся. Ось для злой зеллі, для злой ведзьмаркі. А цяпер гэта не ўсё. Усе шашлычкі на мяне збегліся. Бачыш, мы не кранаем. А цяпер трэба іншае. Адышлі ўсе сюды. А цяпер трэба іншыя штукі. Зноў жа такі кажам, толькі калі падымаем ручку.